Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 9, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũtambanie nginya mũthya. Mbee nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende twalila maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ tũithi ĩmwe kwa ĩmwe maũvoonĩ maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio ĩte na kyama kya ODM nĩ mana. Kalonzo aiweta kana kĩtuminĩ kyake kũsakũwa ta mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu nĩ kumanwa na kwĩthĩwa amũkwatĩte mbau mũtũtia Raila Odinga na kwa ĩvinda ĩasa. Kalonzo ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya mũsumbĩ kũweta kana nĩwavalũkilye ngwatanĩo ya Azimio ũsakũaninĩ mũthelu. Kalonzo aiweta o na koti nĩwawetie ngwatanĩo ya ũlei nĩyo yasindie, ĩndĩ ti Mũsumbĩ William Ruto. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwasya kana ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio vate kyama kya ODM nĩ ngw'ũ, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũũ wa mũsumbĩ. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Aimũsũngĩa Ruto, Kalonzo eweta kana ngwatanĩo ĩĩ ya kĩũteti ya Azimio yĩ thayũ, na anasakũiwe ta mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ kumana na kũmũkwata mbau mũtũtia Raila Odinga kwa ĩlungu ĩasa. Unajua, mimi miaka 15 I supported my brother Raila Odinga, si ndio? Alafu Raila amelala, so tukaona at least we should meet and eulogize Prime Minister Raila Odinga. And at that meeting, it was decided that I become the new party leader for Azimio la Umoja One Kenya. But after that, Ruto sasa ameanza kurukaruka, anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia, anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza wampatie support. Ĩngĩ, Kalonzo aivũthĩĩsya mũsumbĩ kwa kwasya kana nĩwe wasindie ũsakũaninĩ mũthelu kwa kũsinda ngalĩko ya ũlei ya Azimio. Kalonzo nĩwaweta kana o na koti nĩyawetie kana Azimio nĩyo yasindĩte ũsakũani ũũ, ĩndĩ ti Mũsumbĩ William Ruto. Unachekelea baba na baba amelala. Unasema ulinyorosha. Sasa hii ndio shida, maajabu ya leadership ya kwetu kule. So, Robert should be the majority leader. Because Mahakama Kuu, the Court of Appeal, actually decided the majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio, Azimio coalition. That has not been vacated in court, but that's why now my brother Ruto is making noise. Napiga kelele because anaona sasa hii kiumake, kiumana namna, because he was hoping he can grab hold of ODM. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they are Azimio la Umoja One Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy, very healthy argument. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Nĩkũkũsĩĩwe maandamano ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Huruma, kaũntĩnĩ ya Ilovi, ĩtina wa mwĩĩtu ũmwe wa ũkũũ wa myaka 21 kwa ĩsyĩtwa Sheryl Adhiambo kũathwa na kĩsasi nĩ ovisa wa volisi. Kũathwa kwa mwĩĩtu ũsu kumaniwe na maovisa aa kwĩthĩwa me nzyĩmanĩ ya mwĩsĩlĩlwa ũmwe wa ũng'ei ũla eĩsembelete vakuvĩ na kĩvanda kya kũthoosya makũyũ kĩla mwĩĩtu ũsu ũkũthooeasya. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ kuma kĩsionĩ kya Huruma kaũntĩnĩ Ilovi nĩmatwaisye mĩatĩanĩo ĩtina wa mwĩĩtu ũmwe wa ũkũũ wa myaka 21 kwa ĩsyĩtwa ya Sheryl Odhiambo kũathwa na kĩsasi nĩ ovisa ũmwe wa volisi na atiwa nĩ thayũ wake. Mtoto wangu hayuko tena. Ya Sheryl na onge kendo, ya Sheryl wangu hayuko tena. Kumana na ngũsĩ sya metho nĩ kana ovisa ũũ anasyĩmanaa na mwĩsilĩlwa ũmwe wa ũng'ei, na vala kĩsasi kĩĩ kĩnaisye nzĩa na kyamũatha Sheryl. It started yesterday in the evening. There is a suspect who was arrested by police, but mysteriously he escaped. So the police officers started arresting youths who were innocent. After that, there was commotion. Then the suspect that was being looked for was found. So when he was being shot at by police officer, he missed the bullet and the bullet shot an innocent girl who was selling. Ene nthĩ aa nĩmavingie malelũ kĩsionĩ kĩĩ na kũkwatya myaki, na vala ngalĩ ĩmwe mũthemba wa mbasi ĩkwatiw'e mwaki kavindanĩ kala mekwendaa matambya mai ma kĩ-mĩao mosewe ovisaa ũũ. The person that has been killed, Cyril Adhiambo, these are people who are in broad-based government. These are people who are supposed to be protected. And instead of protecting our life, instead of protecting our life, the police officer who is called Abdul somebody, who is known for killing young innocent people, has acted against them. And it is really sad today. Inyia wa Sharil aineena na andĩki ma maũvoo nĩwakũlya silikalĩ ĩkĩĩthye kana haki ya mwĩĩtu wake nĩyakwatĩkana. Ayasya kana mwana wake anaĩ wĩanĩ wa kũthoosya kĩvandanĩ kyake, na nĩ mavĩtyo ovisaa wa volisi kũthi ayĩathanga ene nthĩ. Serikali ndio yafaa itulinde. Na mbona tena inakuja inapiga mtoto wangu kwenye kazi yake ndani ya kibanda yangu, kwenye mtoto nimewacha anilindie kazi, auze tupate vile tunaweza, anaweza shinda shule, apate fare yake, apate chakula yake cha usiku, wanakuja wanamuua. Sasa mi naomba tu justice kwa Sheril wangu. Sheril wangu apate Justice. Justice for Sheril. Amalize mtihani kesho. Ndiye aliniambia, "Mama, namaliza mtihani yangu ya mwisho kesho on Monday." Sasa mtihani, mtoto wangu hajafanya mtihani. Sorry. Kataa kupigwa risasi, kataa! Kavindanĩ kau, makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ nĩmamyenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũmwĩkĩa mbĩnĩ ovisaa ũyũ na ũla ũkũtw'ĩkĩkana kana ethĩĩtwe aikonw'a na syĩko sya kũmatha ene nthĩ mate na mavĩtyo. Tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho, imeingia just around this area na imeweza kutoka. According to eyewitnesses, Cheryl was minding her business kwa kibanda, anafanya kazi yake, anaendelea na shughuli yake. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it. But still, tunaona amepigwa risasi na ameuawa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ĩtina wa komanda wa volisi nĩ Metani ya Kĩsoani Ali Nuno kumya mwamũlo kwĩ maovisa ma volisi kũtũmĩa mavuti kũatha makundi ma nzangili ala meũnyamasya ene nthĩ, yu mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee kumw'a kũatĩanĩa na mwamũlo ũũ. Mũtaalamu wa maũndũ ma ũsesei Abdulkadir Deko nĩwakwata mbau mwamũlo ũũ, aimakũlya asyai kũkany'a syana syoo kumanwa na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Angelina Mose nũkũelesya. Therefore, where we are justified to use a firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mtachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na hii watu. Nĩ komanda wa volisi kauntinĩ sya Kĩsoani Ali Nuno ayumya mwamũlo kwĩ maovisaa ma volisi kũtũmĩa mavuti kũathanga ing'endilĩ ila syĩthĩĩtwe imanyamaasya ene nthĩ kauntinĩ sya Kĩsoani. Ũneeni wake nĩũendee na kũete mawoni kĩvathũkany'o kuma kwĩ atongoi na ene nthĩ wa oyu mĩtũkĩ, ne mũtaalamu wa maũndũ ma ũsesei Abdikadri Deko, na ũla ũkũweta kana yu mwamũlo ũũ nĩwaĩlĩte na nĩũvikĩĩa kũtetheesya vanene kũkitana na syĩko sya nzangili ii kũmanyamasya ene nthĩ na kũmaũmĩsya. In the force standing orders really indicates clearly there is a justifiable instances of using firearm. Iko mingi sana pale. One of them being justifiable instances of using firearm, one of them being to protect life and property. Hapa mtu anafungua duka lake, anauza vitu polepole, wewe unakuja pale na panga, unataka kumkatakata ama unamkatakata ili umpore. Sasa kama wewe, kama if you are a registered firearm holder, hufai eti unaogopa sheria, eti sheria itaniambia nini. Sheria imekupatia haki yako thabiti na ikakwambia mtu kama hiyo unamtuma yeye Kipsangwet. Yaani unamalizana na yeye ili makaburi yachimbwe ya mhalifu, ili mwingine awe mwangalifu ya kwamba kutumia silaha butu au silaha kwa uporaji ni haramu katika nchi yetu ya Kenya. Deko nũkũweta kana mwamũlo ũũ wĩ nthĩnĩ wa mĩao ya maũndũ ma ũsesei vala maovisaa ma volisi manengetwe mwanya wa kũtũmĩa mavuti kavindanĩ kala ing'endilĩ ikwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Kavindanĩ kau yu, amwe ma asyai kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ amũika. Ya polisi ni kuwa umepatiwa instances ya kwamba unaweza tumia silaha yako ku protect watu. And this should not be taken for granted by rogue, trigger happy police officers who might just use their gun haphazardly. Mavikĩĩe kumanwa na mĩtuo ĩtaĩlĩte na ĩla ĩtonya kũmekĩa mũisyonĩ. Ĩngĩ nĩmakũlya asyai kũtaa syana syoo ũndũ vaĩlĩte. Hili suala la kwamba uhalifu ukomeshwe, mimi nimelipokea. Kina mama, tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia, wanavyotoka. Nasema tuchukueni tahadhari ya ziada kina mama, tuwape mafunzo, walau ni wakubwa. Sisi ndio walezi wa watoto wetu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mĩvango kĩvathũkany'o kũtetheesya amanyĩw'a ala maĩlĩte kũlika grade 10 malike masukulunĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ũkũnenganae livoti ya mawalany'o na mĩvango ya silikalĩ, Mwaura nĩwakũlya alimũ anene masukulunĩ ma senior secondary kũatĩĩa mwamũlo wa President William Ruto wa kũnenga ũthei amanyĩw'a onthe malike grade 10 o na vate na fees mwaka mweũ. Ena maũvoo. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwakũlya alimũ anene nthĩnĩ wa masukulu ma senior secondary kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mwamũlo wa President William Ruto ũndũ ũmwe na mũvĩa wa kĩsomo wa kũmetĩkĩlya amanyĩw'a ala meũlika grade ya 10 malike masukulunĩ o na ethĩwa mai na ilovia sya kũĩva ndĩvi sya masomo. Mwaura ayumbũla kana silikalĩ ĩtaĩ na mũvango mũseo kwelekela amanyĩw'a aa, na ũsũngĩo wa mĩtũkĩ nũũmanthwa nongi silikalĩ ĩmatetheesye. Could still be, you know, students who are yet to go to report to grade 10. And those are the ones that then we need to look at as a government and using the various ways in which we are able to finance them. There is a presidential bursary scheme, there is a ministerial, there are quite a number of ways, including the member of parliament and the counties. So they are properly identified and they are assisted. And even also Kenyans of goodwill, because sometimes that personal effect thing is an issue that needs to be looked at. And that's why you see the idea that the president has put it across about free day secondary school that is properly gazetted, and also to ensure that we cap the amount of money is required for uniforms and what have you, because we've actually seen schools also exploiting parents by extorting a lot of money and centrally procuring, you know, uniforms and all of that. And that has become a very big stumbling block for our students. So we are calling upon, you know, the government is calling upon principals to just really be fair and to follow the guidelines as stipulated by the Ministry of Education. Mũneeni ũũ wa silikalĩ yĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe me aĩkĩĩku nthĩnĩ wa ũĩvi wa ilovia sya walany'o wa SHA, vala waweta kana Akenya mbee wa milioni 29 nĩmeyĩandĩkĩthĩtye walany'onĩ ũsu, ĩndĩ amwe ma Akenya asu methĩĩtwe mate kũĩva ilovia ithi ũndũ vaĩlĩte. We are calling upon all of Kenyans to pay money so that then we have, you know, resources that are required to ensure that, you know, everything moves well. But it is important that all of the people who are paid from the exchequer are enrolled in this program so that we have what we call equalization, so that we have equality, so that we are able to help one another. How insurance works is that if today I'm not sick and I'm paying, then if you are sick this today, then you'll be paid for. And then tomorrow if I'm sick and you are not sick, then it happens that way. So that's how it's supposed to do. But it has been extremely successful. We had only 8 million people before, now there are over 29 million, and it is the desire and the target of the government to ensure that all of the Kenyans are able to be paid for this free medical care. This is the closest that we have come when it comes to free universal health care. Kavindanĩ kau, Mwaura nĩwaweta kana silikalĩ nene nĩvathĩte mbee wa silingi bilioni 2 sya kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao isionĩ kĩvathũkany'o, na ve na mũvango wa kwongela ilovia ithi kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmovow'a ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩtaneua. We had a meeting that was chaired by the Deputy President some few weeks ago, where the government committed to putting in place at least 2 billion shillings I think should be actually up to 4 billion, you know, on a regular basis, so that we are able to procure the right kind of foods. You've seen CS Roko distributing food there. There have been very serious efforts, even with the county governors of the affected areas in Garissa, in Wajir, and all of that, to ensure that we ring fence, you know, monies for water, you know, for animals and all of that, insurance and all of that. So there are efforts towards that in that regard. We've also appealed to our development partners to come in and see, you know, to it how we can work together. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nĩ mũvea mwaka mweũ nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ silikalĩ yasya nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o kwĩtaana ene nthĩ, na ĩndĩ kwa oyu ve ene nthĩ maendee na ũvinyĩĩwa nĩ nzaa na mũnyao isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, tĩkwatya kana nĩ kwosa matambya ala maĩlĩte na ma mĩtũkĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mengĩ. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo yĩmũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya, na ĩla nĩ pass out ya the second cohort ya the Machakos Youth Service, kyathĩ kĩla kĩũtwaĩw'a wa kelĩ ũũ wa matukũ 10 mwei ũũ wa kelĩ mwaka wa 2026, na nĩ vaya White House kwambĩa saa 2 sya kĩoko, na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ gavana wa kaunti ya Masaku, Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti, EGH. Lilikana, pass out ĩno nĩ ya kumya amanyĩw'a aa kuma kambinĩ na kũmatwaa nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya TVET na ila syĩ ungu wa kaunti ĩno ya Masaku. Ĩloele live kyathĩ kĩĩ kwĩsĩla isesenĩ sya TV o ũndũ ũmwe na tũmemenĩ twa kĩthyomo kĩĩ kya Kĩkamba. Machakos Youth Service, empowering youth, building skills, serving the county. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna program sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e ũkwatany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũsyĩ wa Patrick Ndolo na mũka wake Lynette Mũtave kuma kĩsionĩ kya Oldonyo Sampuk, Matũngũlũ, kaũntĩ ya Masakũ, nĩmeekaĩla andũ ma wendi mũseo vamwe na atongoi kũmatetheesya kumanwa na ngalama ya ũiiti. Ĩtina wa Lynette Mũtave kwĩthĩwa eekiwe ũthĩnzi wĩna mavĩtyo sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩene kaũntĩnĩ ya Kiambu mweinĩ wa 11 mwakanĩ mũthelu, ĩvindanĩ yake ya kũtetheka. Patrick, ĩtina wa kĩvalũa kyake kũthokoana mwakanĩ o ũsu, yu elasimĩka kũkwatĩĩa maũndũ ma kũea mwana woo wa myei ĩtheo wa ĩna, vala waelesya kana mwendwa wake ekĩtwe ũthĩnzi savalĩ itatũ kwovosya thayũ wake, na akanewa ĩvinda ya myei 6 ya kũthyũmũa, kĩndũ kĩla kĩna ngalama nene kwĩthĩwa onthe vate ũmwe wĩ wĩanĩ na methĩĩtwe maivoya ũtethyo kuma kwa atũi moo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Patrick aelesya kana kuma mwaka mũthelu ethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ, we na mwendwa wake mesĩlĩte ngalama nene maimantha ũiiti wa mwendwa wake ĩtina wa kwĩkĩwa ũthĩnzi wa mavĩtyo ĩvinda yake ya kũkwata mwana, kĩndũ kĩla kĩmũetete mathĩna maingĩ na kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Nilitaka sana akuwe, aweze kulazwa na ili aweze kuchunguzwa ile shida ambayo alikuwa nayo, lakini madaktari wakaniambia hiyo ilikuwa shida tu, angemtibu na aende nyumbani. Tulipoenda nyumbani tarehe 10, alilala tu vizuri, lakini keshoye tarehe 11 aliweza kupatwa na ile shida na ikazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi, na usiku huo wa tarehe 11, usiku wa manane, mwendo wa saa 8, saa 9, niliweza kumpeleka Level 5, ambao ni hospitali pale Thika, na akaweza kupokelewa na akapatikana na shida ya internal bleeding na pia intestine zake zikiwa zimeinterfere. Madaktari waliweza kuniadvise ya kwamba atakuwa admitted na watafanya procedure zile zingine ambazo wanaweza wakafanya ndio wamsaidie. Atũi mamatetheesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Yu mathĩna maingĩ maendee na mwĩĩtu wa Patrick kwĩthĩwa ate na wĩa, na wĩa ũla wathũkũmaa waaisye o mwaka mũvĩtu, na ena mwana ũngĩ wĩ sukulu, aendee na kũea ũyũ mũnini ũtesa kwonga inyia wake, na vena ngalama nene ya maũndũ ma ũĩi na ĩngĩ maũndũ moo ma kĩmĩkalĩle. Niliweza kupewa mtoto ambaye that time alikuwa 7 days, nikawa ninakaa na yeye na nikamuintroduce kwa maziwa ambayo inaitwa Nan. Hadi wa leo ndio ambayo nazidi kumchunga kupitia kwa ile. Sasa hivi niko na changamoto, maana kuanzia mwezi wa 6 mwaka uliopita niliweza kupoteza kazi yangu mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi, na nikawa na changamoto. Kwa hivyo, kwa wakati huu sijakuwa kwa kibarua ama sijakuwa kazi, na niko na hiyo changamoto. Pia niko na changamoto ingine, mke wangu baada ya kupitia yale, aliweza kutoka hospitali, kutoka tarehe 2 mwezi wa 11, ametoka Januari tarehe 10. Niko na yeye kwa nyumba, amepewa bed rest ya miezi 6, hawezi akafanya chochote. Mimi ndiye niko na mtoto kwa nyumba. Huyu mtoto anatumia maziwa ambayo ni Nan. Sasa hivi siko katika kazi yeyote, nimekuwa nikitegemea msaada tu wa majirani wangu. Yu aeli nĩmekaĩla andũ ma wendi mũseo vamwe na atongoi kũlikĩla na kwĩw'a kĩĩo kyoo kũmatetheesya kwĩvĩta na mũio mũito ũla mekũmbĩlĩte, kũmatetheesya kũola ngalama ĩla yĩ vo ya maũndũ ma ũiiti kana kũthi kĩliniki o kĩla ĩvinda, katĩ wa maũndũ angĩ ma vata ala mataĩle ũmeka o kĩla mũthenya. Changamoto ya kufura tumbo, ile nilifanyiwa upasuaji mara ya pili na nikapelekwa tena mara ya tatu pale Thika Level 5. Kwa sasa nimepitia changamoto mingi sana, maana siwezi jifanyia kitu. Nimepewa muda wa kukaa kwa miezi 6 bila kufanya kitu ama kushika yule mtoto nilipata. Kwa hivyo kwa sasa, na kuna machakula ambayo nimeandikiwa ya kutumia, na saa hii sina uwezo wa kuyapata sababu ya tangu nilipokuwa nikiwa pale hospitalini tumekuwa na changamoto ya kupata fedha. Mume wangu hajakuwa na uwezo wa kukua kwa kazi. Kwa inategemea tu mkono wa Mungu, naomba Mungu tu akusaidie, maana hiyo ni changamoto ingine kubwa ambayo tunakaa tukiwa na stress. Kwa hivyo tungeomba watu ambao wanatusikiliza waweze kutusaidia kupata hizo vitu tunahitajika, kulipa nyumba, mtoto wetu kupata maziwa, maana hiyo imekuwa changamoto kwetu. Nampeleka clinics twice per week, na pia ni changamoto, maana hata kutembea kwa matatu hawezi, kwa hivyo inabidi nitafute means private za kumpeleka. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũvea Boni, na ĩndĩ twĩkwatya asu nĩmeũkwata ũtethyo ũla waĩlĩte nĩ kana Mũtave akwate ũiiti. Tũisonga na mbee, nĩ kana ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩkwĩthĩwa iyĩkĩa mwamũlo mweũ kwa atwai onthe ma bodaboda mambĩĩsye kwĩkĩa ngovia sya kwĩsiĩĩa ĩvindanĩ ya mbanga kana helmet, na kwosa mavalũa ala maĩlĩte ma ũthũkũmi ta license na ĩngĩ kwĩyĩandĩkĩthya kwa sacco. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Allan Mũsembi, ũla waelesya kana matambya aa meĩkĩwa nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana atwai ma bodaboda nĩmaeka kũnyamaa. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko, Allan Mũsembi, elesya kana mĩamũlo ĩno mĩtũkĩ nĩkwĩtha ndĩthũkũmĩthw'a nĩ kenda kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi. Sokonĩ wa Masakũ, ĩtina ya syumwa ilĩ tanengane, only syumwa ilĩ, kĩla mũndũ a comply ethe ena helmet, nũndũ kaingĩ wasya andũ maitũ ma bodaboda ala maũmĩaa mũno na kũvika kũtiwa ĩ thayũ, nũndũ wa kũlea kwĩkĩa ngovia ĩsu kana helmet ĩla nĩyo ĩsũvĩaa syongo sitũ. Kĩla kĩngĩ twetĩkĩlana nĩ kana twanengane mwai ũmwe kĩla bodaboda Masakũ taoni yĩthe yĩna insurance. Na kĩla kĩngĩ twetĩkĩlana nĩ ngewa ya sacco, tĩnengane only a period of, kana span ya myei ĩlĩ, kĩla mũndũ ethe e member nthĩnĩ wa sacco. Na kĩĩ nĩtũkwambĩĩa na ĩtambĩĩa, na vai vandũ twĩthi mbola. O ĩvindanĩ yĩu nĩwalingĩlĩla kana nĩmekwĩtha na ovisi wĩ mwanya ũla ũkethaa ũtetheesya atwai aa ma bodaboda kũkwata mavalũa asu, o ndakũlya atongoi matetheanĩsye na atwai aa ma bodaboda kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mavalũa asu ma license na mavalũa angĩ ala mekwendeka nĩ kenda kũkĩĩthya ũthũkũmi woo nĩwaĩla. Twĩthi na mĩtũkĩ mũno, na nĩtwetĩkĩlana pia kana Masakũ nĩvaĩle ĩtha vena ovisi wa bodaboda, ũkethĩa kĩla mũndũ wa bodaboda ena vata, kana mũkua labda wĩna vata umanĩte na maũndũ ma bodaboda kana biashara ya bodaboda, ena vandũ ũtonya ũtũokea, tũkekala nthĩ akatũnenga mavata maitũ o vala tũtonya ũsuluhisha maũndũ moo. Kwoou nĩtwalika wĩanĩ, nĩtwambĩĩa wĩa, na tĩneena na wasya ũmwe kana nĩtĩũthũkũma o ũndũ vanethaa vailyĩ, nĩtĩũsongangya mbee, na maũndũ ala me nthĩ onthe nĩtĩũtũlya mavikie vandũ. Kĩla ndonya ũkũlya andũ ma bodaboda, nao nũndũ ninyo mũnyuvanie, mĩao ĩla ĩkwĩkĩwa na mĩvango ĩla ĩkwalanw'a nenyu, tafadhali kũtũkwata kw'oko nĩ kwĩtĩkĩla kũatĩanĩa na mĩao ĩsu. Kwoou kĩu kya helmet na kwĩkĩa insurance, ala matanamba ũkwata, ve andũ ala maandĩkĩtwe masyĩtwa, nĩtũnaisye kana nĩtũthi kwa mũmbunge tũmũkũlye masyĩtwa aa nĩkĩ andũ aa mataathi kĩlasinĩ, makasoma valũa syoo ikoka. Ala angĩ labda matanakwata, andũ ma bodaboda twekĩi kwĩtha twĩ andũ ma kwala moko, tĩ athũkũmi. Kwĩ sukulu ya bodaboda oyu, kwĩ andũ tĩ ũbargain namo, meũtũĩvĩthya 4,500, tũtonya ũmaĩva o kwa mbola ĩtina wa kũĩva deposit ya 1,000. Kwoou ovisi nĩ mwĩanĩu, ovisi nĩũngamĩte, na ovisi wĩ tayari kũthũkũma. Maneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na nzama ĩla ĩnasakũiwe oyu mĩtũkĩ, vala metha mainanasya mĩamũlo nzaũ ĩla ĩkwĩtha ndĩthũkũmĩthw'a ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu kuma Masakũ, o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Naku mũsyaĩĩsya ndiũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkwenda kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.